Stop. Oh. Try natin, try natin. Stop. Yan. Okay, okay, saka. Saka. Stop. Yan. Stop. Okay. Okay, ready? Bakit yung dito? Stop. Alert, alert, ah. Alert. Okay, ready. Isa ba? Kailangan mabilis. Kaya tandaan nyo, love. Enjoy. Go. Ayan, okay. Stop. Go. Wala na. Ha? Go. Naligaw. Balik kayo. Lumalang din. Okay lang. Di ba? Napipasip na. Okay lang, sige. Hop. Ito. Okay. Hop. Dito. Okay, tanda na. Hop. Ada. Okay, ready? Ready? Ayan kayo? Stop! Stop! Ano? Aga di eh. Ano masasabi mo tayo kapag balik? Okay ka, sabi mo kayo? Okay, mag-usakan na yung dad. Okay, ready? Alert! Hop! Ano yun naman? Tingnan nyo, hop! Kain nyo! Kaya tayo. Okay. Stop! Okay, tingnan natin.